Is me sé daí cairn bíam ag immert contasaí agus cool don na Laochra ag bra an glyfa in áide. Agus tá go an seo radio fáilte, Tá pobl beo bríomhar atá duna neart rudaí thart oring agus tá sé ionintach linge mar stáisiún. Is me se podgain agus imríam lacúil fan Laochra Loch Lao. Ibrahim go páramseo le chuirsí aliachta ag Johnny Malley agus Feirste Súla. Tá daine teachtagam le ahan beidir trín ó cethir seachtain agus a lán acu bhfuil géala acu. Jimmer mé Peil agus cumúgaach nar bhí mé níos óige, suas go ddéirú mé thar cethir cuaig Hasí Laochra Loch Lao suas agus just dúirt mé am héan le me se gáil seo a dhéanú agus tá mé gáil soltú ana. Ní sam mar rá am an náir gan immers le na Laochra chluas go lua siad go siad gáil na Laochra a tosú I gceart agus foireann lán amseide a bheith an ag na Fed. Thugur grúpa cailíní nach ra an rá an ach go má foireann na man an freisin. Is brala mé le ahan seachtain tá mé an céirín agus an inne agus an éiste na cleithí agin so ban an man soltas. Tá an gaige an táhaach don chlub. Is bralam sin is rud breise a thugans le chéile mud. Rud eile ná go míon na foireanne eile an fisrach faointanga agus dúirt duine cinn ling le journey gur captured go ráfla a bhí a gceist. Híal mud imlíonna cinál an aimime bhí an ná gomach fudan an bart le ling gach ile cliffe gur cinál écht an hain a bheith an sin ach tá cuppa cliffe cruúh deang. Bhil am an try amach le bhil am bheith bard an try. Bhil am bhfuil daine glórfrain agus a grá le seo cuman le an Gaelic. Maithí am gúil mud mar fart do rud éigen agus go bhfuil se ag duine ddrifar hána hain agus gur féidirling rud éigen a bhaint amach leis an glob seo.